الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد العظيم في السماء وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا إخواني وأخواتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. ربنا أتمن لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمن لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف ميعاده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي ألا كلمني يا داما sababu nyuma be ala fa ala ko di ama aw ni on misra min ye jeni la kara la man kishirama ala de men nyini atanga nyini ala fe ka bo shetane toroma shetane min ye danfen kuna ngoye danfen danga nindo a haram yala ka we ala ka hine ati do la watola anan no fe ma bela jele ala kananga no fe moy o kuma bi an sigiranga walanda sabanaka no bi talike sungolo la ambi nafila minun di awma ka fa kelengele be itara morke fewo morke be ala de wole itara karamo ba fewo o be ala de wole o kuma na yere bi se ka ala wole ka baraka minando dima mi se ki se alama ala ti ban ela ki jamiye boare ala ti ban ela ki jamiye kulubali wala ti ban ela ki jamiye sise ka fa ala sonendo dod la jamuti ala la ala bela jere le tay iso min tola do odela haydarate jalote sidi bete Allah subhanahu wa ta'ala ya alade amago ba weleli de la yode fa anye ud'uni astajib lakum opmana ala yin wele a wele wati do de sigiranni ni o sungolo dona ambi do jume na nambo magen o ya kile sabana o kile sabana ikan ka nafla minke nanyo tagabo kitabu kona fora mima ko nur ramadan o nuru ramadani ye kitabu ye min wala fira aka garbu ke el Sheikh Sufi Bilal ufe sangelente sanflate bi sanda ani kojana opmana ka yelema iye min ti se sebenina larabu kana min da mewla min da me ala adon to bukana ka fiye bamanga chenyina funandalo na yoromina mun koson ikata niyata ikika ala wele ala min yedda yele ala min yi se vladima ki bulu vladima ama sanu mine bulu ama wari mine bulu ako nyafiye kan bato de wa o ala bato wajibi ika amina o jose zabana de dima ala min yi sungolo daire ye ki jurumu ba ki ke ale ala tai o jo sabana nango mako tle sabana nafla min ganga ka ke abibe arakan nani dema ne balmo arakan nani warakan nani ni ya taka laje folo ibi fatiha kala katab laban no de bismillah arrahman arrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ni boro labina munke suratul ikhlas kul wallahu ala don sura ala ka kelebantiya sura aba fo sura min gono ko ale alama dinge wale madda fenfen no suratul ikhlas ibnu sura inta kalango saba fatiha kofe joko flanana ibnu kelim fanake ni joko flanake fatiha shin kele kulolo shin saba ibi salatu bla salamu bla assalamu alaikum ni yo bla ibina munke ibina wuli ki jotuguni bi fatiha kala arakan folola no bi be
sabana fana ma salamu kɔfɛ fɔlɔ do nka n'i ye araka in bɛɛ jate ka na a bɛ bɛn araka sabanan ma komi an ko araka 4 de do n'i y'o ta k'o lajɛ n'i ye fatiha kalan siɲɛ 1 i bɛna a bɛ fɔ min ma ko suratul ikhlasi n'o ye kulu wallahu ye i bɛn'o kalan siɲɛ 1 jɔko 2nan na dɛ fɔlɔ n'i ye fatiha kalan siɲɛ 1 i bɛ kulu wallahu kalan siɲɛ 3 o siɲɛ 2 i bɛ salamu bila mais n'i nana jɔko 3nan in na sisan i bɛ fatiha kalan siɲɛ 1 suratul ikhlasi n'o ye kulu wallahu ye o bɛna kalan siɲɛ 1 tuguni n'i y'o kalan siɲɛ 1 jɔko 2nan na n'o ye 4nan ye n'i y'a ta jɔko hakɛ la o 4nan in sisan i bɛ fatiha kalan siɲɛ 1 i bɛna kulu wallahu fana kalan siɲɛ 1 n'i tilal'o la i bɛ salamu bila n'i ye salamu bila i bɛna mun de kɛ i bɛna zikiru de kɛ a fɔra min ma ko wurdi i bɛn'o kɛ i bɛ astafurulaha n'o ye ala yafa deli ye astafurula o bɛ kɛ siɲɛ 1000 n'i y'o kɛ o y'o don ta fana dafalen ye an balima silamɛw cɛman ani musoman nin arankan 4 n'o ye jɔko 2 o bɛ kɛ ni fatiha ye kulu wallahu siɲɛ 3 jɔko 2nan laban o bɛ kɛ ni fatiha siɲɛ 1 ani kulu wallahu siɲɛ 1 n'i ye olu dafa i bɛ salamu bila ka sɔrɔ k'a fɔ astafurula o tuma na siɲɛ 1000 n'i tilal'o la i b'i ka ŋaniya siri awa k'i ɲɛsin ala ma k'i dusukun da ala kan k'i dusukun saniya ka bɔ bɛnzɛngɔniya ni hasida ni juguya bɛɛ lajɛlen ma o tuma na k'a fɔ ala ye o tuma na ala ni hɛrɛ in kɛ ni hɛrɛ in kɛ ni hɛrɛ in kɛ k'i ka fatiha ta o y'o don bannen o tuma na nin bɛ dansigi an ka bi 3nan in de la an b'a fɔ aw ye assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh a k'an bɛn sigida 4nan na